Mama mamisongni nogo berainani phaiwi achomsa sak hamya wngwi thwikha bisi 10 omorni khoroksa sikla mung Rajib Urang, kami Komolpurni Durlopur cha bagan amchaio. Patimung sangrong salo Sundortila outpost ni Balugang amchaio. Kwrak salo Mohanpurni Balugong amchaio bini mamasongni nogo berainani phaimani Komolpurni Durlopur cha bagan amchaini Rajib Urang mungwi bisi 14 umorni khoroksa sikla. Swrang sal horo kaham kwrwngno mai chabaimani yagulo thumani o sikla. Phiyaba sangrong sal phungo bohok sajakmani bagwi sak hamya wngkha Rajib Urang. Aboni bagwi bini mamasong Katlamara sak hamnogo tubui phaimani koktwma. Phiyaba sak hamnogo sokphaiya sini swkangno chokha bini langma. Sak hamnogo sokphaimani yagulo thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Patimungni koktwma mankheno Katlamara sak hamnogo thangwi sogwikha Sundortila outpost ni police rok. Katlamara হসপিটালে একটা লাশ পাওয়া গেছে বালুগাঙে। এটা কি হয়েছে ঘটনাটা? না, আমরা অ্যাকচুয়ালি আমরা ইনফরমেশন পাইছি মানে হসপিটাল থেকে যে একটা ব্রট ডেড আইছে এরকম। তো ডিজিজ তো অ্যাকচুয়ালি হের বাড়ি হইলে কমলপুর, রামদুর্লভপুর চা বাগানের। তো হের এনে বালুগাং হের আত্মীয় আছে, হের মামা বাড়ি। তো হে এমনি মঙ্গলবার দিনে আইসল। তারপরে আজকে হঠাৎ পেট বেদনা হয়েছে, তারপরে হেরে হসপিটালে লই আনছিল এই ট্রিটমেন্ট ব্যাপার। তো এমনি ডাক্তারই মানে ব্রট ডেড মানে ডিক্লেয়ার করছে। ও, যার জন্য এটা আইনের দ্বারস্থ হওয়া লাগছে, হ্যাঁ, নিয়ম মাফিক। হ্যাঁ, আমরা এখন আনন্যাচারাল ডেথ একটা কেস নিতে আছে এই ব্যাপারে। তো ডিজিজ নাম হইলে রাজীব উরাং, বাবার নাম হইলে ডালে উরাং। আর এখানে তার মামা বাড়িতে, মামার নাম, মামার নাম মামার কি? বাড়ি হইলে বালুগাং। আচ্ছা, মামার নাম কি? মামা অশোক আর বিকাশ আছে। এখন কি মানে দেহটাকে কি মানে পোস্টমর্টমের জন্য পাঠানো হচ্ছে, প্রিয়? হ্যাঁ, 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 এখন শিফট করতেছি আমরা postmortem. Tamoni bagwi achomsa sak hamya wngnani nangkha o sikla, abono twiwi mungsa siya bini mama tei mamisong. Aboni bagwi belai uanama tei kwmangmao kwlaijak tabuk borokni nukhungni joto bororok. Bureau Report, Chini Khorang.